El puñal de su voz me atravesó como un rayo en la tormenta de Madrid. Eres una vergüenza. Raúl. Borra tu existencia de esta familia antes de que yo lo haga por ti. Mi madre. La impecable esposa del senador. Acababa de descubrir el beso robado con Julián en las sombras del Retiro. Y en ese instante, el mundo que yo había construido con hilos de mentiras se deshilachó. Corrí bajo la lluvia torrencial, el corazón latiendo como un tambor flamenco, sabiendo que el hijo dorado, que mi padre tanto alardeaba en sus discursos, ya no existía. Madrid. Esa ciudad de pasiones contenidas y secretos susurrados en las tabernas de Malasaña. Siempre había sido mi refugio y mi prisión. Nací en el corazón de Chamberí, en un piso señorial donde las paredes olían a jazmín y a humo de puros habanos. Mi padre, el senador Emilio Vargas, era un titán de la política conservadora. Un hombre de traje impecable y sonrisa calculada que defendía los valores familiares en el Congreso con la ferocidad de un toro en la arena. Raúl, mi hijo dorado, me llamaba en las cenas de gala, levantando su copa de Rioja mientras los flashes de los periodistas capturaban el momento. Yo era su trofeo, el hijo perfecto. El estudiante de Derecho en la Complutense que presidía el club de debate. El voluntario en las campañas que prometían a España eterna. Familia unida. Pero bajo esa fachada, mi alma ardía con un fuego que ni las procesiones de Semana Santa podían apagar. Julián entró en mi vida como un vendaval del sur. Un andaluz de ojos verdes y risa que resonaba como el eco de una guitarra en una peña flamenca. Lo conocí en una manifestación contra la corrupción. En la Puerta del Sol. Donde el sol de julio nos abrasaba la piel y las consignas volaban como palomas asustadas. Él llevaba un cartel que decía "No más mentiras". Y cuando nuestros hombros se rozaron en la multitud, sentí un chispazo que me dejó sin aliento. Oye, madrileño, ¿vienes a salvar el mundo o solo a posar para las cámaras? Me dijo con ese acento gaditano que arrastraba las erres como olas del Atlántico. Yo, con mi camisa planchada y mi corbata asfixiante, balbuceé algo sobre justicia social. Pero mis ojos ya lo devoraban, su pelo revuelto por el viento, las pecas salpicando su nariz, el tatuaje de una rosa espinosa asomando por la manga de su camiseta raída. Aquella noche terminamos en un bar de tapas en la Latina, bebiendo sangría casera y compartiendo aceitunas negras. Hablamos de todo, de Lorca y sus amores prohibidos, de las corridas de toros que él odiaba por su crueldad y yo defendía por tradición, de cómo Franco había enterrado a generaciones enteras bajo el peso de la hipocresía. La familia es un mito, Raúl, me dijo mientras sus dedos rozaban los míos bajo la mesa. Lo que cuenta es el amor que te quema por dentro. Yo asentí. Pero mi mente gritaba, ¿y si mi familia es el senador que me ha moldeado como arcilla? No le conté nada de mi padre, ni de las expectativas que me ahogaban como el Tajo en invierno. En cambio, le mentí con una sonrisa, soy libre como el viento de la sierra. Nuestros encuentros se volvieron rituales secretos. Nos veíamos en el Parque del Retiro los domingos por la mañana, cuando las familias paseaban con niños de la mano y los jubilados jugaban al dominó. Allí, entre los sauces llorones y el estanque donde los barquichuelos flotaban como sueños efímeros, nos besábamos con la urgencia de los condenados. Sus labios sabían a sal marina y a rebeldía, y en sus brazos se encontraba la paz que mi casa negaba. Te quiero, Raúl, murmuraba él contra mi cuello, mientras yo enterraba las manos en su pelo, temiendo que el eco de esas palabras llegara hasta Chamberí. Pero el amor, en Madrid, es como el metro en hora punta, inevitablemente choca. El primer conflicto surgió en una cena familiar. Esas veladas donde mi madre, Carmen,
Desplegaba su arsenal de platos asturianos, fabada humeante y queso cabrales, para impresionar a los colegas de mi padre. Ella era la guardiana del castillo, una mujer de 50 y tantos. Con el pelo teñido de un rubio que desafiaba los años y un collar de perlas que mi padre le regaló en su luna de miel en las Baleares. Raúl. Hijo. Cuéntanos de la universidad. Me pidió con esa sonrisa que ocultaba dientes afilados. Yo divagué sobre exámenes y profesores. Pero mi mente estaba en el mensaje de Julián que vibraba en mi bolsillo: te echo de menos. ¿Plaza Mayor a las 10? Mi padre. Al otro lado de la mesa. Alzó su copa: mi hijo dorado. ¿El futuro de España? Reí. Pero el nudo en mi garganta crecía. Esa noche, después de la cena, me escapé. Julián me esperaba bajo las estatuas de los reyes en la Plaza Mayor, con una guitarra al hombro y una botella de tinto de la tierra. Tocó para mí una versión rasposa de Romance de la Pena Negra. Y bailamos un flamenco improvisado entre los turistas borrachos. Eres mi sol. Mi duende. Me susurró. Y yo, ebrio de él, le confesé por primera vez: mi padre es el senador Vargas. Me llama su hijo dorado. Pero si supiera. Julián se quedó quieto. Sus ojos verdes ensombrecidos. ¿Y qué? El amor no pide permiso a los senadores. Me besó entonces con una ferocidad que borró las dudas. Pero en el fondo, sabía que la tormenta se avecinaba. Los meses pasaron en un torbellino de pasión y paranoia. Julián trabajaba como camarero en un bar de Chueca, el barrio gay de Madrid, donde las banderas arcoíris ondeaban como promesas de libertad. Yo lo visitaba disfrazado de turista, con gorra y gafas de sol, temiendo que un conocido de mi padre me viera. Esto es ridículo, Raúl, me reprochaba él una noche, mientras limpiaba vasos detrás de la barra. Vives a medias, como un fantasma en tu propia vida. Tenía razón. Pero el miedo era un grillete: mi padre planeaba mi entrada en su partido. Mi madre soñaba con una nuera de buena familia. Eres nuestro orgullo, me decían. Y yo asentía, mientras en secreto enviaba fotos a Julián de mis moretones invisibles, los que deja el silencio. El secreto se resquebrajó en una tarde de otoño, cuando las hojas del retiro caían como confeti ensangrentado. Mi madre había insistido en un paseo para reconectar. Pero yo, distraído, dejé mi teléfono en el banco mientras Julián y yo nos escabullíamos detrás de un seto para un beso robado. Regresé y lo vi en sus manos: mensajes explícitos. Fotos nuestras entrelazados en su piso de lavapiés. Dios mío. Raúl. ¿Qué es esto? Gritó. Su rostro pálido como la porcelana de las tazas de su vajilla. Intenté explicarme, balbuceando sobre amor y privacidad. Pero ella ya había marcado el número de mi padre. Emilio. Ven ahora. Nuestro hijo. Nuestro hijo es una abominación. La confrontación en casa fue un torbellino de gritos y lágrimas. Mi padre irrumpió como un huracán. Su corbata aflojada. Los ojos inyectados en ira. Hijo dorado. ¿Esto es lo que me das a cambio de todo? Una sodomía que manchará mi nombre. Golpeó la mesa con el puño, haciendo saltar los cubiertos como balas. Mi madre sollozaba en el sofá, clutchando su rosario. Te lo advertí, Emilio. Siempre supe que algo andaba mal. Bórralo. Bórralo de nuestras vidas. Yo estaba paralizado, el corazón en un puño. Mientras ellos desgranaban planes: terapia de conversión en un convento de Toledo, un exilio a Barcelona bajo vigilancia,
O peor. Un escándalo silenciado con dinero y amenazas. Huí esa noche. Con una mochila y el alma hecha trizas. Llamé a Julián desde una cabina en Gran Vía. La voz quebrada, lo saben. Todo. Él vino corriendo. Su moto rugiendo como un lamento. Y me llevó a su piso diminuto. Donde el olor a paella recalentada y a incienso de lavanda me envolvió como un abrazo. Quédate conmigo. Me suplicó. Acunándome en su pecho. Hicimos el amor esa noche con una ternura desesperada. Sus manos trazando mapas en mi piel. Borrando las palabras de mis padres. Pero al amanecer. El teléfono sonó, era mi madre. Raúl. Regresa. Tu padre lo arreglará. Pero si no. Olvídate de nosotros. Serás un extraño. El dilema me devoraba. ¿Elegir el amor o la familia? Madrid. Con sus plazas eternas y sus noches de insomnio. Se convirtió en un laberinto de dudas. Julián. Con su optimismo andaluz. Me arrastraba a manifestaciones en Sol. Donde gritábamos por derechos LGBTQ y mientras yo escudriñaba las caras por si veía a un esbirro de mi padre. Eres valiente. Mi amor. Me decía. Pero yo veía en sus ojos el miedo, él había perdido a su propia familia por ser quien era. Un chico de Cádiz que huyó a los 18 con nada más que una guitarra y sueños rotos. La traición vino de donde menos lo esperaba. Una semana después. En una fiesta de cumpleaños en Chueca, la de un amigo común. Un drag queen legendario llamado La Fiera. Bebí demasiado vermú para ahogar el peso. Julián bailaba con un grupo. Su cuerpo ondulando al ritmo de Rosalía. Y yo. Celoso y ebrio. Lo confronté en un callejón oscuro. ¿Cuántos más has besado esta noche? El río al principio. Pero mi rabia era un volcán, eres mi vergüenza. Como dice mi madre. ¿Por qué no puedo ser normal? Las palabras salieron como veneno. Y vi el dolor en su rostro. Un corte más profundo que cualquier navaja. Al día siguiente. Encontré su piso vacío. Una nota en la mesa, no soy tu vergüenza. Raúl. Soy tu libertad. Pero no puedo salvarte si no quieres ser salvado. Adiós. El pánico me invadió como una riada del Manzanares. Corrí por las calles de Lavapiés. Preguntando en bares y plazas. Pero Julián había desaparecido. Tragado por la ciudad como un verso perdido de Machado. Llamé a mi madre. Sollozando, ayúdame a encontrarlo. Ella accedió. Pero a cambio, regresa a casa. Deja esa aberración. Desesperado. Acepté. Volví a Chamberí. Donde mi padre me recibió con un abrazo fingido y promesas de arreglarlo todo. Empezaron las sesiones con un terapeuta católico. Un hombre de voz suave que hablaba de pecados curables mientras yo fingía arrepentimiento. Pero el vacío de Julián era un abismo. Soñaba con él en las noches madrileñas. Su risa eco en el viento de la sierra. Mi padre me inscribió en el partido. Me presentó a amigas adecuadas en cenas de gala. Y yo actuaba el papel, sonrisas para las cámaras. Discursos sobre familia tradicional. Mi madre. Triunfante. Me mimaba con platos de cocido madrileño. Susurrando, ya verás. Hijo. Esto pasa. Serás nuestro dorado de nuevo. Pero en secreto. Buscaba a Julián. Un contacto en Chueca me dio una pista, había vuelto a Cádiz. Herido por mis palabras. Trabajando en un bar de playa. El clímax estalló en Nochebuena. En la Gran Vía iluminada como un río de luces.
Mi padre anunciaba su reelección en una recepción en el Riz. Y yo, como su sombra dorada, debía sonreír al lado. Pero recibí un mensaje anónimo, una foto de Julián en una playa de la Costa de la Luz. Con una nota: él te espera. ¿Elige? El corazón me martilleó como un bombo en las fallas. Mientras los flashes estallaban, escapé por una puerta trasera. Robé un taxi y corrí al aeropuerto. ¡A Barajas!, grité. El conductor alzando las cejas ante mi traje arrugado y mis ojos enrojecidos. El vuelo a Sevilla fue un infierno de turbulencias internas. Llegué a Cádiz al amanecer. El Atlántico rugiendo como mi conciencia. Encontré el bar, un tugurio con vistas al mar, donde Julián servía cañas con manos temblorosas. Me vio entrar y se congeló, el vaso resbalando de sus dedos. Raúl, ¿qué haces aquí? Caí de rodillas en la arena húmeda fuera del bar. Las olas lamiendo mis zapatos. Te traicioné. Amor. Te herí porque tenía miedo. Pero sin ti soy nada. Mi padre me llama Dorado. Pero tú eres mi luz. Lágrimas saladas se mezclaban con las del mar. Él dudó. Su rostro una tormenta de dolor y anhelo. Pero finalmente me tendió la mano. Madrid nos rompió. Pero el sur nos cura. Quédate. Regresamos juntos a Madrid semanas después. De la mano en el AVE. Ignorando las miradas. Confronté a mis padres en el piso de Chamberí. Con Julián a mi lado como un escudo flamenco. Esto es quien soy. Declaré. Mi voz firme por primera vez. Mi padre palideció. Murmurando sobre escándalos y herencias, mi madre sollozaba. Su borrado ahora un eco vacío. No soy tu vergüenza. Les dije. Soy tu hijo. Amadme o perdedme. Mi padre se marchó al balcón. Fumando un puro en silencio, mi madre, rota, extendió una mano temblorosa hacia Julián. Si lo haces feliz. Bienvenido. No fue fácil. Los periódicos sensacionalistas titularon El hijo del senador, escándalo gay en la élite. Y las llamadas de renuncia llovieron. Mi padre dimitió meses después. No por mí, sino por el peso de sus propias mentiras. Pero en las noches de invierno, cuando Madrid duerme bajo una manta de estrellas, Julián y yo caminamos por el Retiro, tejiendo nuevos hilos. El amor, en España, es como el olivo, retorcido, pero eterno. Y yo, ya no dorado por decreto, brillo por mi propia luz. Los días siguientes a mi regreso de Cádiz fueron un baile precario sobre brasas. Julián y yo nos instalamos en un piso compartido en Malasaña. Un ático con vistas a las azoteas donde las lavanderas cantaban madrigales al amanecer. El alquiler lo pagábamos a medias, yo con las últimas pagas de mi padre. Él con propinas de turnos dobles en un café de la plaza de 2 de Mayo. Esto es libertad. Raúl, decía él, pintando las paredes de un azul atlántico que recordaba las olas de su tierra. Yo asentía. Pero las sombras de Chamberí me perseguían como fantasmas de la posguerra. Mi madre no se rindió fácilmente. Llamadas a medianoche. Mensajes disfrazados de preocupación: hijo, ¿comes bien? Ese chico, ¿te trata como mereces? Una tarde, apareció en nuestra puerta con una cesta de empanadas gallegas. Su perfume de lavanda invadiendo el espacio como un ejército invasor. Julián la recibió con cortesía andaluza, ofreciéndole un café solo. Pero ella lo miró como a un intruso en su viñedo. Carmen, siéntate, le dije.
El corazón en vilo. Hablamos durante horas, de mi infancia en las procesiones de la Virgen de la Paloma. De cómo ella había soñado con nietos rubios correteando por el retiro. Mamá. Julián es mi familia ahora. Le confesé. Tomando su mano arrugada. Lágrimas surcaron su rostro. No de rabia. Sino de un dolor antiguo, tu padre me casó por ambición. Raúl. Yo también escondí amores. Pero el miedo nos come vivos. Esa confesión fue un puente frágil. Mi padre. En cambio. Optó por el silencio helado. Semanas sin noticias. Hasta que un mensajero trajo una carta sellada con su membrete senatorial: Raúl. Has elegido tu camino. La herencia está en fideicomiso. Pero no esperes mi bendición. Emilio. El golpe fue sordo. Como el cierre de una puerta en una catedral gótica. Julián me encontró llorando en el balcón. El viento de Madrid azotando mis lágrimas. Él te perderá. Amor. Pero yo te encontré. Me besó entonces con la dulzura de un fandango lento. Sus manos curando las grietas que mi familia había abierto. Sin embargo, el verdadero conflicto bullía bajo la superficie. Alimentado por malentendidos que se enredaban como hiedra en las fachadas barrocas. Julián. Con su espíritu nómada. Empezó a presionar por un compromiso público: casémonos. Raúl. Démosles que ver en las plazas. Yo. Marcado por años de discreción. Me resistía. Madrid no es Cádiz. Aquí. Un escándalo puede enterrarte. Discutíamos en las tabernas de la Cava Baja. Donde el vino tinto avivaba las llamas, él me acusaba de cobardía. Yo de imprudencia. Una noche. Ebrios de calimocho. Las palabras se volvieron dagas. Sigues siendo el hijo dorado. Atado a sus cadenas. Gritó él. Saliendo a la lluvia. Corrí tras él hasta la fuente de Neptuno. Donde lo encontré empapado. Los puños cerrados contra el dios de piedra. Perdóname. Sollocé. Abrazándolo bajo el chorro. Tengo miedo de perderte también. El malentendido se profundizó cuando un viejo amigo de la universidad, Pablo, un ambicioso de mi club de debate, me contactó para arreglar las cosas. Nos encontramos en un café de la carrera de San Jerónimo. Cerca del Congreso. Donde los camareros servían churros con chocolate como si nada hubiera cambiado. Raúl. Tu padre está destrozado. Únete al partido. Finge una fase. Y todo vuelve a la normalidad. Sus palabras eran miel envenenada. Evocando el lujo perdido, viajes a Ibiza. Contactos en el IBEX 35. Dudé. Solo un instante. Pero lo suficiente para que Julián lo oyera todo al entrar por casualidad. Su rostro se endureció como mármol del Prado. Traición. ¿Vuelves con ellos? Huyó antes de que pudiera explicarme. Dejando un silencio que pesaba como la losa de un mausoleo. Lo busqué por todo Chueca. En los bares de ambiente donde las luces neón pintaban arcoíris en las aceras mojadas. Encontré pistas: un amigo dijo que lo había visto en una fiesta en Huertas. Rodeado de extraños que lo consolaban con shots de orujo. Llegué tarde, él ya se había ido con un tipo de pelo teñido. Un bailarín de tablao que olía a jazmín y sudor. El celos me consumió como un fuego de San Juan. Esa noche. Solo en el piso. Revolví cajones buscando respuestas, encontré una carta de su ex en Cádiz. Palabras de amor no correspondido que databan de antes de mí. ¿Me usaste para olvidar? Me pregunté. El corazón un nudo de espinas.
El odio a mí mismo se volvió contra él. Le envié un mensaje furioso: si buscas consuelo en otros, vete para siempre. La ausencia duró días eternos. Madrid convertida en un desierto de asfalto y neón. Trabajé turnos extras en una librería de la calle Fuencarral, recomendando ediciones de Poemas del alma de Bécquer a turistas despistados, mientras mi mente tejía escenarios de Julián en brazos ajenos. Mi madre, en un gesto de tregua, me invitó a almorzar en El Botín, el restaurante más antiguo de Europa, donde el cochinillo crujiente se servía con historias de Goya. Hijo, el amor verdadero no huye, me dijo, sus ojos suaves por primera vez. Pero el orgullo nos ciega. Sus palabras me golpearon. Yo había sido el ciego, proyectando mis miedos en él. Finalmente, el destino intervino en una forma de alta traición familiar. Un periódico digital publicó un artículo anónimo: el senador Vargas y su hijo gay, ¿chantaje o redención? Las fuentes apuntaban a mi madre. ¿Quién? En un arrebato de culpa, había filtrado detalles para proteger mi imagen, pintándome como víctima de influencias externas. El escándalo explotó como una pica en las vistillas. Mi padre la confrontó en público, gritando en el salón de actos del partido sobre traición conyugal. Yo, al leerlo en mi teléfono, sentí una náusea profunda: mi salida del closet, mi amor por Julián, todo convertido en munición política. Corrí a casa de mis padres. El tráfico de la M30, un río de furia. Allí, en el umbral, encontré a Julián. Había ido a defender mi honor. Su moto aparcada como un corcel andaluz. Raúl, tu madre, me lo contó todo. No te traicioné, solo necesitaba espacio para respirar. Nos abrazamos en el pasillo, ajenos a los flashes de los paparazzi que acechaban fuera. Mi padre nos vio. Su rostro una máscara de derrota. Hijo, ¿esto es lo que quieres? Asentí, con Julián a mi lado. Sí. Vale. Esto es real. Pero el clímax no terminó allí. Esa noche, en una entrevista improvisada en TVE, mi padre confesó: mi hijo es mi orgullo. Dorado o no. He fallado como padre, pero no como hombre. Lágrimas en directo. Un quiebre que humanizó al titán. Mi madre, al lado, tomó mi mano en cámara: perdóname, Raúl. Intenté borrarte porque temía perderme a mí. El país, ese mosaico de pasiones españolas, respondió con una ola de apoyo, hashtags en Twitter, manifestaciones en Sol con banderas del orgullo familiar. Julián y yo, exhaustos, volvimos a Malasaña. Hicimos el amor bajo la luna llena que se colaba por la ventana. Sus susurros como un bolero en la penumbra: somos invencibles, mi duende. Pero el camino no era recto, quedaban cicatrices. Dudas que asomaban en discusiones sobre hijos, adopción, vientres de alquiler, y futuros entrelazados con política y arte. El año nuevo trajo una frágil paz, como el armisticio después de una batalla en las sierras de Guadarrama. Mi padre se retiró de la política, dedicándose a una fundación para derechos LGBTQ, y un giro irónico que él atribuía a la lección de un hijo rebelde. Nos veíamos en domingos soleados en el campo del Moro, compartiendo paella en silencio. Sus cigarros habanos ahora acompañados de anécdotas sobre su juventud en los años de la transición, cuando el amor libre era un susurro en las sombras de la movida madrileña. Raúl, fui cobarde, admitió una vez, mirando los jardines reales. Pero tú eres el valiente.
Julián. Tolerante. Le tendía la mano, señor. El sur perdona fácil. Mi madre evolucionó más despacio. Como un río que horada la roca. Empezó terapia con una psicóloga de Lavapiés. Una mujer con dreadlocks y un acento canario que la obligaba a desenterrar sus propios secretos. Un amor juvenil por una prima en las fiestas de San Fermín. Silenciado por el peso de la iglesia. Carmen. El armario es un ataúd. Le dijo la terapeuta. Pronto. Nos visitaba con libros de Federica Montseny y ensayos sobre queer en la España franquista. Disculpándose con tartas de Santiago que sabían a redención. Julián. Con su humor gaditano. Bromeaba, si el amor es como tu tarta. Madre. Dame otra porción. Nuestra vida se tejió en rutinas románticas. Impregnadas del pulso de Madrid. Mañanas en el mercado de San Miguel. Donde comprábamos jamón ibérico y queso manchego. Discutiendo si el amor era más como un vino de Ribera o un jerez seco. Tardes en el Thyssen. Perdidos en lienzos de Japper que capturaban soledades urbanas. Julián susurrando, ese cuadro eres tú antes de mí. Noches en peñas flamencas de la calle del Duque de Alba. Donde él tocaba la guitarra y yo cantaba saetas roncas. Dedicadas a nuestro amor como ofrendas a la Virgen. Pero los conflictos no desaparecían, se transformaban. Como el Guadalquivir que serpentea pero nunca se detiene. Un malentendido profundo surgió cuando Julián recibió una oferta de trabajo en Barcelona, coreógrafo en un teatro experimental. Un sueño que había albergado desde su adolescencia en las playas de la Caleta. Ven conmigo. Raúl. Madrid nos asfixia con recuerdos. Yo. Anclado por mi nuevo puesto en una ONG de derechos humanos, financiada. Irónicamente. Por donaciones de mi padre. Me resistí. Aquí estamos construyendo. Amor. ¿Y si nos separamos? Las discusiones escalaron a gritos en la cocina. Platos de gazpacho volando como acusaciones, tú y tu familia dorada. Siempre atándote. Me espetó él. Ojos verdes llameantes. La decisión fue un abismo, seguirlo al Mediterráneo. ¿Abandonando la ciudad que me había forjado y roto? Pasé noches en vela en la terraza. Fumando ducados robados de mi padre. Contemplando las luces de la Gran Vía como constelaciones caídas. Mi madre. En una visita sorpresa. Me encontró allí. Envuelto en una manta como un torero herido. Hijo. El amor no es posesión. Es soltar. Como las cometas en la feria de abril. Sus palabras. Nacidas de su propio arrepentimiento. Me liberaron. Llamé a Julián al amanecer, te sigo. Pero prométeme que volveremos. Que Madrid será nuestro puerto. El viaje a Barcelona fue un renacer. Nos instalamos en el Eixample. En un piso con balcones modernistas que daban al Passeig de Gracia. Él brillaba en los escenarios. Coreografiando piezas sobre exilios emocionales inspiradas en nuestra historia, yo. Remoto para la ONG. Abogaba por leyes de igualdad que honraban las luchas de Lorca. Pero el pasado acechaba, un artículo en El País revivió el escándalo. Insinuando que mi redención familiar era un montaje. Mi padre llamó. Voz ronca, Raúl. Defiéndete. No dejes que nos borren a todos. La ira bulló, ¿defenderme cómo? ¿Volviendo al armario por su legado? El alto trago llegó en primavera. Durante el orgullo de Madrid. Regresamos para la manifestación. Banderas arcoíris ondeando como velas en una procesión profana. Julián y yo marchábamos en la cabecera. Mi madre a nuestro lado, por primera vez. Con un pin de la diversidad en su chaleco. Pero en medio del caos de sol. Un grupo de ultras conservadores.
Remanentes del partido de mi padre. Nos emboscó. No con violencia física, Madrid no era ya esa España de sombras. Sino con gritos y carteles, sodomitas. Fuera de nuestra familia. Uno reconoció a mi padre en las noticias, Vargas. Tu hijo dorado es un degenerado. El pánico me paralizó. Ecos de aquella noche en el Retiro. Julián actuó primero, se plantó frente a ellos. Voz firme como un cante hondo, somos familia. Cabrones. Amor contra odio. La multitud rugió en apoyo. Pero yo vi rojo, corrí hacia el líder. Puños cerrados. Listo para golpear. Mi madre me detuvo. Su agarre de hierro, no. Raúl. No con violencia. Con palabras. Como tu padre te enseñó. Mal. Pero con verdad. Respiré hondo. El corazón un tambor de procesión. Y grité, mi padre me llamó dorado. Pero el oro verdadero es este hombre a mi lado. Y mi madre. Que me ama pese a todo. España. Despierta, el amor no se borra. El momento se viralizó. Un vídeo que acumuló millones de vistas. Mi padre. Viendo desde Chamberí. Dimitió de su fundación esa noche. Pero no en derrota, convocó una rueda de prensa donde, con lágrimas, declaró, mi hijo me salvó. Él es el dorado, yo. El que brillaba falso. Mi madre. A su lado. Añadió, intenté borrarlo. Pero él me borró el miedo. El aftermath fue catártico. Julián y yo nos comprometimos en una ceremonia íntima en el Retiro. Bajo el sauce donde nos besamos por primera vez, anillos de plata con grabados de rosas espinosas. Testigos nuestros amigos de Chueca y mi familia reconciliada. Madrid. Testigo eterno. Nos regaló un atardecer de fuego. Como un aplauso flamenco. Años después. Con un hijo adoptado, un niño moruno de ojos curiosos que llaman papá Raúl y papá Juli. Miro atrás sin rencor. El senador ya no es titán. Sino abuelo torpe que cuenta chistes de toreros, mi madre. Abuela que hornea magdalenas con secretos compartidos. El amor. En esta España de pasiones retorcidas. No es un final feliz de telenovela. Sino un tango continuo, pasos de dolor. Giros de alegría. Siempre bailando al borde del abismo. Y en las noches quietas. Cuando Julián duerme a mi lado. Su respiración como olas suaves. Susurro gracias a los dioses de la Plaza Mayor. Porque ser borrado fue nacer de nuevo, dorado. No por decreto. Sino por fuego propio.